Lai Siangtho simkhawm nuam ahih manin ah, a pualam a om lai zong i om leh, sunglam ah lut to vo maw. Lampi ang taitai laite zong na kinawh vo. Okay. Kha le guai, i vekpi in ah i dingto ding a, hi thei khempeuh i vekpi in ah lawptakin a ding ziahziah ni ei teng. Amen. Hi in ah, Mangmuhna Lai Siangtho i a neu 1 pan a i sim suksuk ah tang 9na bang maw, a le a lian 9na bang Topa in ah sim thei ding in ah gualzawhpih manin ah, ei Lai Siangtho i sim ciangin ah, ei Pasian kammal ahih ciangin ah i lungsim khempeuh tawh, i ngaihsutna khempeuh tuamtuamte nusia maw, hoihtakin ah simkhawm ding hi hang cih kingen nuam hi hang ei. Simkhawm ni le maw. Jesu min tawh, Mangmuhna a lian 9 a neu 1. Tua ciangin a ngahna vantungmi in a pengkul hong tum a, vantung panin leitungah aksi khat a lengsuk ka mu hi. Tua aksi tungah khuahawm thukpi honna tawhtang a kipia hi. Amah in tua khuahawm thukpi a hon ciangin meiphualpi panin meikhu bangin meikhu tampi hong pusuak a, tua meikhu hangin mialin khim a zing hi maw. Tua meikhu sung panin kauphete hong pusuakin leitungah pai uh a, mommaite neih bangin a gupna mahmah amaute tungah a kipia hi. Amaute in lopate, singkungte a kipan a hing khat peuhpeuh bangmah cih loin a taltang uh ah Pasian ciaptehna a om lo mite bek a gimsakna dingun thu a kipia hi. Amaute in tua bang mite that loin kha 5 sung a bawlsiatna ding uh thu a pia hi a, amaute bawlsiatna pen mommai in mi a delh a vat bangin a va ahi hi. Tua hun ciangin mite in a sih theihna ding uh a zonzon uh hangin sih theihna ding lampi mu lo ding uh a, si nuam mahmah napi un si thei het lo ding uh hi. Tua kauphe pianzia pen galsim dingin a kithawi mihing maitang tawh a kibang hi. A sam uh numei sam tawh kibang a, a ha uh humpinelkai ha tawh a kibang hi. A awm uh sik awmdal tawh a kibang pian in tuam a, a khazap uh a gingte pen gal kido laitakin sakol in a kaih leng tampite gin tawh a kibang hi. Mommai bangin mei nei-in mi delh thei uh a, tua a mei uh tawh mihingte kha 5 sung gimsak theihna ding gu a nei uh hi. Amaute in tua khuahawm thukpi a uk vantungmi pen kumpi in nei uh a, tua vantungmi a min pen Hebrew pau in Abaddon hi a, Greek pau in Apollyon hi a, a susiapa a cihnopna ahi hi. Tu-in gimna khatna a beina hi ta a, ahi zongin gimna nam nih hong tung lai ding a om hi. Tua ciangin a gukna vantungmi in tungmi a gukna kiangah Euphrates gun leipi ah a kihencip vantungmi lite khia in a ci hi. Tua ahih manin a thum hi. A ni a naih hun ngakin a kiangsaksa in a om tua vantungmi lite a kikhahkhia hi. Mi a that ding sakol tungtuang galkap mak 20 pha hi, ci-in hong kigen hi. Ka mang sungah ka muh sakolte le a tunga a tuangte pen hih bang ahi hi. Sakol tungtuangte in mei bangin a san, sapphire suang manpha bangin a dum, khat bangin a eng, awmdan a bulh uh hi. A sakol lutangte pen humpinelkai lutang tawh kibang a, a kham uh panin meikuang, meikhu le kat a pusuak hi. Hih sakolte kam panin a hong pusuak meikuang, meikhuk le kat, hih gimna nam thumte in leitung mi seh thum suah seh khat a sak hi. Kam le a mei uh gu nei uh a, a mei uh un gul tawh kibangin lutang nei ahih manin a meite uh tawh mi liamsak uh hi. Hih gimna tawh a si lo midangte pen amau gamtatsa panin a khial thei nuam lo uh hi. Dawi a biaknate uh khua a mu thei lo, khua a za thei lo, lam a pai thei lo, ngun, kham, sumngo, suang le sing a kibawl milim a biate uh khawl tuan lo uh hi. A mi thahna, a satna, a paktatna le a guktatnate uh zong khawl tuan lo uh hi. Amen. Khut beng tawh Pasian kammal pahtawi ni. Halleluiah. Topa pahtawi ziahziah ding hi hang. Amen. Ina pawlpi sungah Topa hoihna gospel pai zong i nei a, Topa na amaute zong ompih cih lai pan zong pawlkhat zong na en khau tam maw? Ina ya Sia Khupte, Sunnote, Sangbawite a kipan tua ciang khangno sungah zong Bible study ahi zongin ah Topa ompihnate, Topa thusinnate, thukikupnate kinei ziahziah hi. Halleluiah. Ina leitung kim le pam a bangbang a piang zongin ah tua Jesu kikhel ngei lo hi. Halleluiah. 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 Jesu hoih hi ei tungah ci limlim upna tawh ci ngiat ding hi hang. Tu laitakin na thuakna ahi zongin na phutkhak, na sinkhak ahi zong a tuamtuamte nusia phot inla, tuate a om phial zongin ah kei tungah Jesu hoih lai veve na ci ngiat in. Halleluiah. Upna tawh ci ngiat ding hi hang. Jesu min tawh ci thum vei upna tawh awng ngiat ding hi hang. Halleluiah. Jesu min tawh. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi kei tungah. Jesu hoih hi. Halleluiah, halleluiah. Topa pahtawi ziahziah lai ni. Halleluiah. Lai Siangtho khat kong sim nuam a. Korin masa a lian 1, a lian 8, a neu 5. Leitung le vantungah Pasian le Topa kici tampi om ahi zongin, eite ading Pasian khat bek, Pa khat bek a om hi. Ama adingin nuntakna Pa, na khempeuh a piangsak Pa ahi hi. Eite tungah nuntakna a hong pia a, na khempeuh a piangsak Topa Jesu Khrist khat bek om hi. Halleluiah. Halleluiah. Na khempeuh piangsak hi. Tua na khempeuh lakah nang le kei zong mihingte hi mah bangin ah, nang le kei zong tua piansak lakah piang hi hang. Halleluiah. Na khempeuh a piangsak na khempeuh in Topa phat hen. Husang thei khempeuh Topa phat hen a cih mah bangin ah, nang le kei Topa tuni, tuni nai, tuni in hun lian, tuni mahmah nang le kei Topa in a hu hong kawm a, hong nungtasak lai mah bangin ah, tua i hu neih lai tawh Topa min pahtawi ding hi hang. Tua Jesu min pahtawi ding hi hang. Halleluiah. Topa lungdam ing ci-in ah kikona, lungdam kona le ki-apna nangmah phat ding ka hih manin ci-in ah Topa kiangah kiko to ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. He, galhang tua Jesu hi. Halleluiah. Topa kiang kiko to ziahziah lai ding hi hang. Halleluiah. Amen. Oh, khua hun teng kikisa zongin ah tua Jesu in ah kikhel lo hi sanggamte. Halleluiah, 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 halleluiah. Lungdam ko lai inla Topa kiangah kiko lai ding. kuamah kong phat theih loh manin ah, aw nuntakna nong hawh manin ka lungdam hi ci-in ah na nuntaknate kingaihsun in ah, halleluiah, Topa in ah nang le kei kemnate, halleluiah. Khua hun kikhel, huih nunzia kidang zong, nong itna kip in kikhel kei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo ding. Khua hunte, khua hun kikhel in, huih nunzia kidang zong, nong itna kip in kikhel kei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo ding. I lang hong bang gal hiam kim lo ding. Khua mial thupi i dawk hang lau kei ding. Amen. Ei lam hong bang pa muanhuai hi. Mual lel ngei lo hi. I lang hong bang, i lang hong bang gal hiam kim lo ding. Khua mial thupi i dawk hang lau kei ding. Ei lam hong bang pa muanhuai hi. Mual lel ngei lo hi. Khua hun kikhel in, halleluiah. Khua hun kikhel in, huih nunzia kidang zong, nong itna kip in kikhel kei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Mangthang ngei lo ding. I lang hong bang, i lang hong bang gal hiam kim lo ding. Khua mial thupi, halleluiah. Sasia cia Topa min pahtawi ding, halleluiah. Mual lel ngei lo, i lang hong bang, i lang hong bang gal hiam kim lo ding. Khua mial thupi i dawk hang lau kei ding. Ei lam hong bang pa muanhuai hi. Mual lel ngei lo. Khatvei thakin a upna tawh sasia cia lai ni, halleluiah. Khua hun kikhel in, huih nunzia kidang zong, nong itna kip in kikhel ngei kei. Mualte kiling in, van le lei mangthang zong, na kammal mangthang ngei lo ding. Halleluiah. Mangthang ngei lo. I lang hong bang, hey. Khua mial thupi i dawk hang lau kei ding. Ei lam hong bang pa muanhuai hi. Ken tua Jesu muang ing, halleluiah. I lang hong bang, i lang hong bang, tua Satan in hong zo zo lo ding, halleluiah. Hong khemnate hangin zo zo lo ding, halleluiah. Ei lam hong bang pa muanhuai hi. Mual lel ngei lo, lau ngei lo, pahtawi ziahziah lai ni, halleluiah. Lau ngei lo. Khutte sang khat Topa min pahtawi lai ni, a sanggamte. Hey, halleluiah. Sihna tuancil in a gualzo pa, halleluiah. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, a thahat Jesu. Na khempeuh nang a ding bai lua. Lau ngei lo. Lau ngei lo, lel ngei lo. A galhang Jesu, halleluiah. Sihna tuancil in a gualzo pa, hey, halleluiah. A hangsan, a muanhuai, a thahat Jesu, na khempeuh nang a ding bai lua. I lang hong bang gal hiam kim lo ding. Khua mial thupi. Tu laitakin ah leitung thupiang tuamtuam mah le tua Jesu neite a ding. Halleluiah, halleluiah. Mual lel ngei lo ding, i lang hong bang. I lang hong bang gal hiam kim lo ding. Khua mial thupi i dawk hang lau kei ding. Halleluiah. Ei lam hong bang pa muanhuai hi. Mual lel ngei lo, mual lel ngei lo. Tu laitakin ah leitungah thu tuamtuam, lauhna, duapkuanna om mah leh, tua Jesu a neite adingin tua Jesu lauh nei lo hi. Halleluiah. Tua Jesu a muangte hi hang. Tua Jesu itna sungah a omte, tua Jesu itna sungah kikhum tuamte hi hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Oh. Tua Jesu itna ngaihsun ni hang. Halleluiah. Oh. Ka nuntakna na khut sungah om hi. Itna tawh na ang sungah nong pom hi. Halleluiah. Van le lei khempeuh tung thuneipa, kei tawh hong om khawm den Topa. Nang bek mah, nang bek mah ka neih lak pan manpha pen. Na aw bek aw teng lak panin khum pen. Na maitang et cim ngei keng ei, ka Honpa le ka Topa. Na khe phun mah om nuam pen ei, na ang sung mah muanhuai pen ei. Tua Jesu ang sung bek mah muanhuai. Amen. Ka tha hong dimsak, nang tawh holim hun nuam pen ei, kei tung hong lawm pia ngei hen la. Tawntung itna hong nei. Khatvei Topa kiangah tua Jesu tungah lungdam ko lai ding hi hang, sanggamte. Lungdam ung ei Topa Jesu aw. Halleluiah. Lungdam ung, nong ompihna, nong ompihnate hangin lungdam ung. Ka nuntakna na khut sungah om hi. Itna tawh na ang sungah van le lei. Halleluiah. Van le lei khempeuh tung thuneipa, kei tawh hong om khawm den Topa. Khatvei sa lai ni, sanggamte, ka nuntakna. Ka nuntakna na khut sungah om hi. Itna tawh, itna tawh na ang sungah nong pom hi. Van le lei khempeuh tung thuneipa, kei tawh hong om khawm den Topa. Nang bek mah ka neih lak pan manpha pen. Nang bek mah ka neih lak pan manpha pen. Na aw bek, na aw bek aw teng lak panin khum pen. Na maitang et cim ngei. Halleluiah, amen. Ka Honpa le ka Topa. Nang bek mah om nuam pen ei, na ang sung mah muan Sihna pan a lungkhamna teng, singkimna teng, tua Jesu khe phung bek ah lungkimna le tawldamna om hi maw. Halleluiah. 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 Topa nangmah tungah lungdam ung ei. Hih ciang dong ka nuntakna nong huai nong piaknate. Tawntung itna hong nei. Oh, i awte sangkhai lai ni, Topa tungah halleluiah na kem uh. Topa na khe phung, na khe phung mah om nuam pen ei, na ang sung mah tua khalim nuai sung bek mah muanhuai. Halleluiah. Tua Jesu Pasian hi. Na khempeuh piangsak a, aw, patna le pat a tawpna tua Jesu hi. Halleluiah. Ni khat ni ciang khuk khempeuh in a khuk ding ding a, lei khempeuh in Jesu Pasian aw ci-in a phattawi ding tua Jesu hi. Halleluiah. Oh, oh, halleluiah. Nang tawh holim bek mah hun nuam pen hi lo. Topa nangmah tawh lungdam hen lo. Tawntung itna hong nei. Topa na khe phung ci-in a khat vei khutte lamtawi in a Topa min pahtawi lai ni. Halleluiah. Na khe phung mah om nuam pen ei, na ang sung mah muanhuai pen. Topa nang bek mah muang ei. Halleluiah. Nang bek mah hong muang ung aw, Jesu aw. Halleluiah. Amen. Ka kha tha hong dimsak, nang tawh holim hun nuam pen ei, kei tung hong lungkia ngei hen lo. Tawntung itna hong nei. Topa tawntung itna hong nei tua Jesu. Tawntung itna hong nei. Topa, Topa lungdam ung, nangmah in ah khangno service ah tuni ciang dong nangmah in ah ko khangnote a kipan nu le pa ahi zong, siate ahi zong, ka vekpi un ah online pan kikhawmte zong nangma mai-ah Topa khatveivei ciang ka nungtolh kha uh. Nangma phawk hun ding zong kong phawk kha ahi zongin ah kote tungah hong lungkia ngei lo tua Jesu kong neih man ka lungdam uh hi. Halleluiah. Ukzawhna, minthanna, vangliatna khempeuh tang ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. Kumpite kumpi, zato mangte zato mangpa. Aw, van le lei a bawl, kote hong bawl, hong piangsak tua Jesu aw, lungdam ngiat ung. Halleluiah. Lungdam ung, lungdam ung. Halleluiah. Na khe phung mah om nuam pen ei, na ang sung mah muanhuai pen ei, nang sung pan hong luang nun. Tua nunna tui tuni sanggamte Jesu kiang pan hong luang nunna tui, damna le tawldamna le dimsa, nang tawh holim hun nuam pen ei, kei tung hong lungkia ngei hen lo. Tawntawng in na hong nei Topa. Lungdam ung ei Topa, nangman den ciang ka hun zat ding uh, hun tomno a kipan hun zang ding, ya, sanggampa. U Muan Lian a kipan nangman kote nong hopihna kammal ama tung pan hong kizasak inla, a thakin ah kote lau mite tungah lungnopna hong tungsak inla, a kihenmete tungah suahtakna, aw, thahat lo mite tungah thahatna, nangma hopihna kammal, aw, a thakin ah tuni nong hopihna hong sak ngiat ta in ci-in ah, hun le vaikhak tawh hih ciang nong gualzawhpihnate hong lam ko kawmin ka neih lai hun ka vai khempeuh Jesu na min suang kong ki-ap uh hi. Amen. Halleluiah. Hun zong kipan khin a ciang a, pai cakcak ni in ah, khaipu sam pah ni a, short speech di. Amen, amen. Halleluiah. No Messiah. Happy Saturday ci dia. Jesu min tawh Happy Saturday ci ding e. Na ready ta uh hia le? Ama chairman pan nong nawh vat ei ciam aw, themkhat. Ok. Jesu min tawh Happy Saturday. Ok, lungdam ei le. Tuni pen hun tomno kei ding hi lo na, a yang hong lem lo vat ahih manin ken hong zangto. Ko pawl bel a awk nak le ding nuam pahpah le long kiseh nak le maw. Hi na, tua zah, hun tam zong kingah lo ahih cianga, bang ciang tu kal sunga kithei vat ahih ciang tua zah pia kigingkholhna zong om ken ahi zonga ka lungsim ah hong om. Khat David tangthu tawh kikum leng cih lunggulh in ah, tua ma deuh na tu sung pen, ka lungsim ah bang hong om pha deuh hiam cih leh Kawlgam lam khawng ahi siate khawng hong sih ciang ci mai ni. Tua sung Bible discussion neih pen kia ding mahmah zong thupi ka sa. Discussion ci tak ki a tel taka ci mai ni, kimai ngat ei le i suakta taka kidot theihna hi na. Tua dan a dot theih hun, dot theih nawn lo hun hong tung ding cih pen tuni sia i mi masate Pasian khat thu tel taka hong gen theite pen hong beibei ding bang hi zen leh en bangtan tel a, ei bang ciangah en i tuithawl bangtan dim hiam cih khat ka lungsim ah tua sung, i Kawlgam lam pan hi zong i siate hong sih ciang ka lungsim ah hong kilo mahmah na, Bible discussion pen neih tak lua hi cih mailam ah pen kizom ding hi. Tutung pen na si khol lo hi. Bang hang cih leh pat nai ciam aw, mi zong um maw a sang Pasian thu kilunggulh khol kei. Tua dan hong mu ing ka cih ciang hun nunung hi tai ciam aw, i delh kul ta e. Ai cia, ei man i delh kei le bel vantung pan saluai cih khawng mah hong om thei ding ai cia hun om lai-in tua nei thei leng. Kei lunggulh ci bang mai ni, ka thu taktak, Lai Siangtho pai mah ci ni na. Kum kha khat ci kei ni, kal khat in vei khat, pawlpi bang Wednesday Bible discussion ci ding maw, Bible study ci ding maw, tua pen khangnote hi lo ding. Mipi pawlpi bup in nei ngiat ding in ah, kidong ngiat ding e khat le khat. Nang hih bang tel na hiam, hih pen bang a hiam, hih pen bang ngen nopna hiam. I siate hong khat le nih hong pai thei ding in ah, tua teng tawh kikum ding e, khat le khat kigen ding. Hih pen hih tua cihna hi, tua in tua mun a ngenna hih pen, to thum ahihna hi, gentehna va khua liang a tuang hi cihte khawng deihtaka kikum leng nai khat sung hun pia lel leng sawt lo hi e. Ko bang nungah tawm ni bang hawm thawh kei e. A yang la nai hong cing pian tai cia, nai Nai 7 a kipat uh pen pongman nai 8 kim a man pen ko bang nai 9 le ci khawng man zo pan e, tua zong a man hi nai lo, man bawl hi lai. Ina nuamsa mahmah ung cih keima i feeling khat tawh ngen hi ning ei le. Ina tutung kong kigin phadeuh ci ni. Pasian in bang en hiam cih tua thuluang nguan ning ei. Kibuai tingtung ei ciam aw, ready sa hong kikoih man kei liang ei. Kaptung in hong Lai Siangtho khat khong na simin tua kal khong na kiging hi ciah leng a nuam ding dan hi na. Samuel masa a lian 16. A neu 7. Buai vat peuhmah ngei. Zela hih lai keima i ciaptehna Topa in a lungsim en hi ci hi pen David a kitel ding a maw. Hina. A neu 7 pan en to leng kician zo na, neu 9na khong pan hong sim ning. Tua ciangin Jesse in Sama paisak hi. Amah in Topa in hih pa zong teel hi a ci hi. Tua ciangin Jesse in a tapa sagihte Samuel mai-ah paisak hi. Samuel in Jesse kiangah Topa in hih mite teel hi a ci hi. Cina hih tangthu pen Samuel in ah David sathau a nilhna ding tangthu hi in ah, tu sung teng pen kei le kei ngaihsun in ah David tangthu pen bang dan a ka lungsim suak hiam cih leh, hih David pen Israel-te a ding a khang kumpi nihna hi ve. Kumpi masa pen uh pen Saul hi in ah, Samuel masa lian 10 pan sim to leng om in ah tangthu teng. Kumpi masa pen Saul hi in ah, Saul pen Israel-te kumpi masa hi in ah, amah pen kumpi ding ahi a zong pen ut lo hi. En Lai Siangtho bang ci dia, i sim taktak ciang bang dan a Saul kitel, Saul pen amah ut thu hi lo, bu ci lai hi ve maw, kitel ding taktak ciang. Ei dan le Lai Siangtho zong min khelpa tua le dan le mi nawng lai dan a kituat ahi ve Lai Siangtho ding a Saul pen. Ei ngaihsutna pak a maw, tua dan a kituat ahi ve. Ahi zong a Saul pen amah ut vet lo ci ahi ve. Ut lo, amah kitel ding ciang zong bu hi ci ahi zong a, Pasian in a teel nget ahi ciang a, amah Israel-te kumpi ding nget ciang a Pasian in Saul teel. In a teel ciang a Saul in kumpi sem. A sep khit ciang a Pasian Saul tua lungkim lo. Ci ni a tutung a highlight dan a hong ngen ni a, nawh ngen pian ning in a tangthu pen hih ci dan a hong khil to ziau ning. In a kei thangahna teng. Saul pen Pasian tungah, Pasian pen Saul tua lungkim nawn lo ciang Pasian in pen David teel ding. Ci Jesse tapa David teel dia kithawi laitakin a inn ah Samuel pai in ah a tate, Jesse tate khat khit khat pen a u panin suksuk teel suksuk, hi a hiam ci, hi nai kei, nilh nai ken, hi den kei. A David pen hih laisantak ah a kiteel ding laisantakin mah koi om sa hiam cih leh inn ah om lo sa ei. Tua pen dotna hoih ding khat hi. Bang hang a inn ah om lo? Amah unau sungah hi a, bang hang a amah sathau kumpi ding hih laisantak, bang hang a kinilh ding laisantak ah inn ah om lo hiam? Amah pen gam sungah tuucing hi David pen. Tua laitakah a ta teng khempeuh khat khit khat ahi, a sound nilh ding ciang na khat khit ciang a, hi thei, hi lo hi, hi lo hi a cih cih ciang a, Samuel in, Jesse na tapa a dang nei lai na hiam, a dang om lai hiam ci. Hih lai-ah a pa in zong pen a tapa David pen, ei ta nei lai mah ngei ci ziau bang ca a ta mawkmawk dan a ngaihsun. A tate kumpi sen dinga David pen tuat lo hi cih kei muhna hi. Bang hang cih leh om lai mah e, gamlak a om e mah, hong ciah thei pak ken cia khong a ci dan hi leh kilawmsa kei ve, kei ngaihsutna pak ah. Bang hang cih leh om lai mah e hi ziau e. Ei ka ta a neu tum pen gamla tu laitak a, tu a cin lai san tak hei mah om mah ei ci dan khong a bang cia kam muanhuai tak tawh va dawng leh kilawmsa kei ve. Ahi zong a tua dan dawng lo na pa in, ahi zong a va sam in cia sap ciang a, David inn a tun ciang a, David sathau nilh hi kumpi dingin. Halleluiah. Bang hang kumpi ding sathau nilh bangin Pasian in a kumpi sathau nilh ding cia a tunsanna, a golna, a hatna, a liatna, a pilna ten ken a lungsim en in ci. Halleluiah. Topa in a lungsim en hi. Nang siamna, nang pilnate pen Pasian hong en lo a, na lungsim tawh Pasian na deih leh Pasian in na lungsim hong en hi mah, Pasian mai-ah hong en lawm ding hi. Halleluiah. Tua tak ciangin David in kumpi sathau kinilh khin, kumpi ding. Sem pah lo, kumpi sem pah lo. Bang hang sem pah lo? A hun tung nai lo. Halleluiah. A hun tung masiah kumpi sem nai lo hi. Gam sungah tuu cingin omin, hih ci gen to pang ni tangthu. A tawptawpna cianga Israelte a suam ding ci ni. Filistia mi Goliath in ah Israelte a to tak ciang in ah David pen tua lai santakin a ute an puak dinga pai ci ve. A ute an puak dinga pai. Amah pen ei dan le Saul tangzang hi le lai ve David pen. Kumpi sathau kinilh khin ahi zonga tangzang kumpi hin sathau nilh khin kei kumpi hi nge ci dan a om ve va pah lo hi. Halleluiah. Ei zong pil ing siam ing kici pah nai loin themkhat a hun ei hun hong tun ma cia ngak ding hi hang. Halleluiah. Khangno hi ma lungsim nong manlang thei. Ahi zonga ngak siam leng pen i kham lukhu ding pen in hong ngak nginge hi. Tua ciangin ah a ute kiang a pai tak ciangin ah an puak ding pai ciang no zah bang hi na hia ci kei leng ahi maw. A uten nang zah bang hia hong pai hi na le. Hih gal lauhuai na lakah nang bang hia hong pai na hiam? Bang hong zong na hiam? Lauhuai mahmah hi. I pa in an hong puaksak hi. Amah pen a lauhuai munna a ute honkhia gilkial mahmah dih lai santa honkhia pen a ta, a tapa tum pen David i sese hi. Halleluiah. Tua lai pan Pasian in a teelna kilang ngiat hi. Halleluiah. Tua a to tak ciangin ah Israelte a to hi. Hih Pasian a to kua hiam ci ve? David in a zak ciang. Hih Pasian to kua hiam ci amah a thangpai lua. Amah pen ci bang mai leng neu ding ahi ve. Hi belbel a tunsan a ngen lo cia Goliath bel pi kua ci dan khawng kigen ci ni. Ahi zong amah neu, nautum ahi cia maw, neu thei, neu hi bilbil dan a ken tuat lel a nautumte bang, no nautum lel tak khawng kici mai hi maw, ei mite bang hi leh. Ahi zong amah tua ci kici lai san tak a pen a lungtang a bang om hiam ci leh ken hih David lungtang hih Pasian a to kua hiam ci. Halleluiah. Tun ei zong pen Pasian khat a gen, a ngen lo hi, hih thu tawh kisai ah na khat om leh lungtang na nget ding hi hang. Hih ka Pasian hong to kua hiam ci ding hi hang. Halleluiah. En zong to nget ding, kei neih le nang neih kibang lo hi ci ding hi hang. Tua tak ciangin David in ken hih pa do ding hing cing a kumpi Israel kumpipa kiangah cih ciangin a kumpipa in tua dan kingap takpi na hih leh ka thalte, lum le hiamte, kidal nadingte silh in cih ciangin David in amah tawh kituak lo hi. Ama neih pen tuate hi loin vanaupa aman tua muanna tawh kithawi hi. Halleluiah. Amah pen pilna siamna hi lo, ka neih Jesu cih tawh kithawi ngiat ahih manin aman tuate hong zang loin ngen to pak ni, kido ding, Goliath tawh kido ding pai, pai, pai in ah a pai ciangah pen lui sunga suang tang nga tawm hi ci. Halleluiah. Tang nga tawm. Bang hanga tang nga tawm? Lian mah, amah sa lian zaw tawh kido ding ci. Ahi zonga tang sawm khak ei kha leng hong hih kikna ding tawh, ka kiginna ding tawh cih khawng a kiging ngawp le kilawmsa kei maw. A lian mahmah tawh kido ding. Ahi zong man bang lungtang nei hiam, hih lai-ah David in. Nambat khat, kei muhna pen, hih pa pen lian mahmah ahih manin nambat khatna kikhial ngei lo ding, kikapkhial ngei lo ding hi. Halleluiah. Amah lungtang tawh lauh lohna Pasian nguan hi. Halleluiah. Hih pen lian ahih manin tangtam kisam lo, khat bekin zong zo thei ding hi. Halleluiah. Tua lungtang hi nei ding. Hih pa hat e. Lauhuai tak hi, mawte, kei lau tak ing, cih ding hi lo. Hih pa liatna, ei le ken bang tawh zo ziau ding, mawte. Tua hi ei lungtang puak ding khangnoten. Tua lauhna tawh en dih le pen, amah le Goliath kikhai luai ve. Zawh ding hi lo, lawmpa pen khut khat tawh khai ziau ding hi ven. Ahi zong amah pen lungtang limlim ah zawh nading tangtam kisam lo. A ngaihsutna kibang le, amah bang bel thal tawh kap ci ve maw, ei le, dan le sailing, ci ni, sailing. Sailing tawh, ei sailing lotte dan hi lo na, a video sungah dan bangin hi le hi ci peite hi ve maw. Tua pen bang hang a vei khat kap tawh tuk ziau hiam? Ngaihsun dih un. Bang hang a tang khat tawh tuk ziau hiam? Amah pen tua thal lot pen nambat khatna, kei muhna, master mahmah ding hi, siam mahmah ding hi. Halleluiah. Pasian hong zang thei inteh, kei hi ciam lel ning e. Tunga pan na sem thei lo, lum hi thiah lang zong, a lum sa zong an kine thei lo le. Hi lo, kisin kul, Pasian zon kul hi, halleluiah. Amah a siam khit ciang master, tua tuute cinna, sahangte, ngiatte, kam pana a tuute honkhia hi ven, tua khong amah bang training kah ding, ngaihsun ve ua. Tua khong pana training kah, tuate pana amah master khin ahih cianga, hih pen kikhial ngei lo ding hi pai ve. Halleluiah. Khial lo limlim ding hi. Tua ahih ciang tangtam kisam lo hi, cia tang nga tawm, bang hang tang nga tawm. Lai Siangtho siamte ngenna, tang khat tawh kap ding kha ding. Ahi zongah a dang amah cia li khong om kha zenzen le. Mawte, kap kik pah ding, ol lua. Hi ziau ahi ve. Tang nga tawm, tang khat tawh bel. Tua la kei bang, kei lakna, Pasian tampi om mah hi. Ahi zongah Pasian khat bek tawh zong kigualzo ziau hi. Tang khat, upna khat, tuiphumna khat tawh bek tawh zong kigualzo thei ziau hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i suan nak le tua in gualzawhna lampi hong ton ding hi. Tua ciangin ah lui sunga suang bang suang a zol hiuhiau ahi ve. Tua ciang mah a suangtang zong a saih tel mahmah ding ei. A tucin lai-ah maw David in. Bang hang cih leh hih suangtang tua dan hi e, tua saih hi e cih khong bel a tucinna pan bel amah gam sungah bawm ahi ciang maw. Thei lo ding. Thei lo ding hi. Aman tua saih tel luai ciangah lui sunga, tua lui zong bang hang, lui sunga sese tawm, lui pen tui nawknawk, tui phuksuk phuktoh, mi phuksuk phuktohna, mi ngensiatna, bangteng a nawk khit cianga pen a sangpi a Pasian in gualzawhna, a lungkia lote gualzawhna piak mah banga, tua tui nawknawk teng pen hoihtak hong bem siu, hong bem in a, hong bem khit ciang tua teng pen aman David tawmin tua tawh Goliath Israelte Pasian a minthangsak dinga do dinga pai hi. Halleluiah. I khangno lai pen, David zong tu cingin kumpi tung lo le, ci e, khualam ah pawlkhatte bang, kei sangkah nuam nawn keng, David zong kumpi tung be sia, Sunday school sia pawlkhat in tua tangthu ngen khai, tua a zing cianga naupang khat sangkah nuam nawn lo ci e maw. Bang hang, David zong a tucinna pan kumpi a suak ve. Kei zong sakol cing ning e, sakol cing ning kumpi kisuak thei lel lo dia, ci khong a. Themkhat tu hun, tua dan a tangthu khat tawh pen i naupangte la ziau a, a paikhial ding lauhuai lua hi. Tua ahih cianga Pasian in tua a tucinna pana zong kumpite telna dihtaka training to, tawmna Israelte honkhia dinga amah zang hi. Halleluiah. Goliath pen a kap tak ciangin ah bang ci hiam cih leh a tal a dang teng kituam phikphek a awkna lian, tua bel a ngaihsutna le zong a mit zong Pasian i khuak piak mah hi in cin. A mit zong pen cimsa ngiat kai ve, tua lai lian kha ding ci pen kha setset ci lian pen bel ei ngim tiuteu e, kap zong pen a pang khong, saling khong lawn leng ci ni, basa khong beng leng kikha pakpak lo thei maw. Aman be vei khat kap a kha siau ei. Tua ciang Goliath pen bang ci tuk, a tal pan kha a nung le tuk ding a ve, bang hang cih leh Tun ken gentehna ziah tuithawl khat ci ni, hih lamah sawl leng hih lamah hong tuk ngei lo ding ahi ve. Tua pen David in a kap ciangin Goliath pen a talpan kha napi bang hang mai tuk hiam cih leh a khiang a kuam ding. Kuan sawnpa hi ding, kuan a mailam ahi ding. Halleluiah. Tua ahih man na kipatkhiat nak le Pasian pen na kiangah hong cing hong nusia ngei lo hi. Hong gualzawhna lampi hong tun ding hi. Halleluiah. David zong lungneu thei mah ding ahi zongah a neih Pasian hangin lungkia loin galte hong do ciangin Israel-te a dingin galmuanhuai, lungnophuaina hong suaksak hi. Tua mahmah i khangno sungin David bangin nuntakna ah khat khit khat lungkia lo a, na Pasian a ding na sem a i kalsuan theih nading Topa in thupha piaksak ta hen. Lungdam ei. Lasakna le sumpi lam pai pa ni na, sumpi ap di Pa Gang Thang pai hen le sumpi dong di Deitung le Isaac. Sumpi apna nei pah ni leh. Halleluiah, Topa lungdam ing ei, nangman tuni in kal khat tawntung Topa cidam takin, aw Topa nasemten Topa nasepna ah, aw inn omten Topa ka inn omna uh ahi zongin ka hihna bangkim uh Topa nong kem a, tuni-in Topa Sani nitakte Topa nangma biakpiaknate hun hizah nong gualzawhpih khit ciangin, tuni-in Topa neihsate kaikhawm ding ka hih manun, hih ka piakkhiat ding uh Topa sumte in nangman thupha hong piaksak inla, aw khangnote in Topa a zat a zekna vuah, khangnote kithutuakna le nangma gam a lakna sum suaksak ngiat ta in. A piakhia na tate in Topa nangman hih a piakkhiatna hangun Topa thupha na piak theih, thupha namkim mimal kim tungah hong tunna hisak in ci-in Jesu min tawh hih sumte na khut sung kong ap hi. Hello, hello, hello. Ka nuntakna ka lungngai a, khatvei le denhuan bang nopna, khatvei le keugaw gam bangin vul, nop le dak kigawm. Pasian maipha ka zon hangin, lungkham haksatna thuak ka zel. Bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sel ken aw. Nang tawh hong omkhawm den a Pasian ka hi, hong cingkhial ngei keng ei ka ta. A kua muang tuan na hia, na Pasian hia om hi. Ka mu lo a ngak uh tawh hong len gige, ka Pa ciangah sung hong pawh na, a thak hong phawksak se, ka zai thak hong dim kiksak se. Genna thuak zo bang, maw lopi maw sakna thuak zo ta. Tuate honkhia in a lamsangpa a kua hi tuan a hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Bang hang lamen beisak ding ka hiam? Topa thei lo kal a piang om kei. Ka nunna ah thuneipa amah hi zaw. Nang tawh hong omkhawm tenna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei keng ei ka ta lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. Ka mu lo a ngak tawh hong len gige, ka Pa ciangah ang sung hong pom hi na, a thak hong phawksak zen, ka zai thak hong limkiksak zen. Nang tawh hong omkhawm tenna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei keng ei ka ta ngei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiam om hi. Ka mu lo a ngak tawh hong len gige, ka Pa ciangah ang sung hong pom hi na, a thak hong phawksak zen, ka zai thak hong limkiksak zen. Ka zai thak hong limkiksak zen. Hunpi sapna le thuzaksakna khaino, khaito heno. Halleluiah. Tu sung pawl sungah haksatna tuamtuam ahi zongin ah tampi tak om in ah, i service bang nipi khat i kikhop loh zong pen, nadan khat le a sawt mahmah tawh kibang e maw, kikhop a thupitna pen kilangsa mahmah ing. Ina masa ina, thuzaksakna nei masa ning ina, nungkal zong kikhawm lo i ciang ina, nungkal a kigen ding mah teh tun hong gen, hong zasak ning. Tua subut uk tua a kidongpi pen, i ngahzah vekpi pen 30,668. Halleluiah. Khangnote kipiakkhiatna thupi mahmah ina, 1000 cip, 1000 pen i ngah nung, i 2015, i hih teng i tung khit a kipan 1000 kim tai vet lo ina khang, i nate Topan, khangno mimal kim thupha piaksak ta hen. Ina ciang ina, i gensa mah bang ina POA camp pen a ni kha 7 kha 22 le 22 pan 25, 2021 hi ina. Hih camp ah tu ciangciang i khangno sung ah zong pan kila ina, tampi zong kipai thei ciang ina, a min sen a pia nai lo i om zenzen le zong hiah khaipu tungah kipia ding hi hang. Ina a pia nai lo pen khat le nih khawng bek om lai ding hi. Ina bang hanga camp thupi hiam cih leh, nung ei hih a bang pen, i lawp tua khit cianga i lawp dan pen kikhai lua maw. Ina khangnote zong hiah nu le pate zong i tate kum 30, kum 13 tungsiah, kum 30 tungsiah nu le pa nei, i ta i neih le zong deihtak paisak huai mahmah hi cih, tua ngaihsak ning ina, ciang ina tua nungai kiansa mah bang ina nasemte le, 20 maw, ei le pia ding, tua lo nasem lo, hi nak le khangnote in vek a hong piaksak ding hi cih, tua kitheisak sawnsawn hi hang. Hi na tua dena hiah khaiphung gen tak mah bang ina Bible discussion om ina, tua bang kei bang ka pai zawh loh hang ina, thupi sa mahmah ing, nitakna sem ka hih ciang ina. In tua zong deihtak nuamtan kizo in ah, hiah, Sia Khup in ah tua nungkal Tuesday ni deihtak khupna neihsak in ah, zong kikhangto mahmah hi, Pasian thu zong kilawm mahmah hi cih tua kitheisak hi hang. In ah, lina pen zingciang Siami Associate Degree a ngah pen lungdampihna kinei ding hi. In ah, amau inn hi ding a, a hun pen nai 7 hi ding hi. In ah, tua zong ni nunglam a i sawm hi mah taleh, vai tuamtuam tawh ki-cancel ahih manin ah tua zingciang kizom kik ding hi cih. Tua zong in cin a tawpna, den ciang kikhop khit ciang khangnote tawmvei ciah pah lo in ah, tawmvei tu lai ding hi hang cih zong kisak hi hang. In ah ciangin ah maikal hun gelna sak ning. In ah hun uk dingin ah Khawlno, short speech ding pen Sangbawi, solo pen Kimbawi, hunpi pen Sia Suan. In ah tua teng hi in ah, i gelna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah, hunpi lamsam in ah Pu Muan Lian maw, kei a din bel Pu Muan Lian in ah, Pu Muan Lian zong a ci om ding ciang, i sapna tuamtuam tek om in cin ah, ama tung pan ahi zongin ah, amah ei khangno sungah bang Pasian thu lamah hong makaih ci leng zong kikhial lo ding hi in ah, kum tampi tak khangno sungah makai hong sem in ah, ko bang, kei bang ka tuntung, ko tuntung khawng in ah amau makaihna nuai a kiom in ah nuam kisa mahmah in ah, suhbu khawng ahi zong, amau pen, amau lai cin in ah, inn khawng a vak in ah, nu le pate khawng tawh, tua U Sulo te a gen zel mah bang a, khangnote na ho in ah, khangnote na ho lo, nute na ho tawh cih khawng maw. In ah, thupi sa mahmah ing zong, tu ciang zong thupha pia in ah, ei khangno sungah bang, amah dan khawng om le zong kiut lai mahmah maw, khangno sungah kitip mahmah ding. In ah, amah dan i neih khak pen hampha mahmah hang in ah, papi a khit hang zong khangno kikhopte zong khangno activity te pen deihtak tha pia mahmah ahih manin ah, mailam zong, mawinute khawng zong khangno sungah, Pasian lamah khiamsiam ding thupha i piang ngiat hi ei. In ah amah sam pai to hen la, khut beng a to muak ziahziah ni. Halleluiah. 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 Topa'n minthanna pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni khangno ni hun ka ngah khak manin nuam mahmah ing. Ka lungdam in ah, khangnote'n zong tun a thum veina bang hi in ah, a beisa kipelh to in ah, nung ahi kipelh toto in ah, ahi zong khangnote'n ah deihsakna tak tawh hong seh pen, den a sanggampa Khaipu cih takin ah, hih lam pawl bel nial hat lo e. In, Pasian thu cih pen i siam le i siam lo thu khat hi in, i thangahna, i neih khat tek pen a kigen nuam ngiat e. Tua ahih ciangah siam le siam tungah kinga lo in, kei bang a lawp hong kiseh le lungdam taka sang pahpah a hiang ngen cih lam hi lo in ah, cih dan in ah Topa'n thupha hong pia in ah tuni in ah, hun ka ngah kik a, khangnote deihsakna tawh kipelh mah ta le, a thum veina bang Topa'n a thum veina ciang bel kipelh het lo in ah hong ngahsak ahih manin kei zong ka maitai mahmah cih tua hong gen ing. Topa'n minthanna ngah ta hen. Praise and worship sung ka lungsim hong zo mahmah in ah, a thu zong gen nawn lo in ciah leng zong ka lung a kim hi. Bang hang hiam cih leh khuahun kikhel in huih nunzia kidang mah ta se leh Pasian hong itna kidang lo hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Ka kim ka pam en in ah ka zite om hiam, ka tate om hiam ken cia maw. Nidang a bel i cih dan khat om in ah ka lungdam mahmah hi. Innkuan a pai thei cih pen tuni diakdiak ka kikhop khak pen kei hampha kisa ing. Halleluiah. I lasak in hong zo mahmah ciang i Lai Siangtho simna den a masa i simnate bangah ka laisai, ka lungsim hong zo peuhmah e. I lasakna bangah bel a galhang Jesu a nei veng aw. Halleluiah. I man tak ciang tua ka ngaihsut kik leh ka khitui nak luan mahmah. Aw, bangzah takin leitung kisia in siatna namcin hong tuam, sihna in hong nawk mah ta se leh a thahat a galhang Jesu i neih manin lungdam hang cin kei ka lungdam mahmah in tuni khamuang mahmah ing. Halleluiah. Kisik vet keng tuni ka kikhop cih gen phapha nuam ing. A kikhawm lote hamsia sa ing. Bang hang hiam cih leh Leitung pen siat lam manawh, siat lam manawh, siat lam manawh in nungsang tu hunah, tu hunah i ci pai inah huih nunzia zong man nawn lo. Noah khang lai bang inah mite kipi kiteng in a om laitak a beisa hun bang tuat leng mopawi man bekbek hi mai e. Tunung veng hong dai zaw deuh kei leh an nekna khawng a kikhah ziahziah, mopawi nop theithei. Kuamah kikhop ding hun lah a dawn lo tampi tak om e. Ken ngaihsunsun aw cinah tu hun cianginah dahna bekbek Facebook en leng pen bang hiam ciah kaisuk leng lim. Man khat i profile a hiam ai kei leh putu a golpi khat hong suang peuh leh i khut ah pen a laipi piak ding khawng i lungsim ah om mawkmawk sim nai lo hi lai. Tua lai-ah tu laitak mihingte kita hi. Siatna in nawk cihtakin a nawk laitakinah tunin nang le kei kikhopna tung thei inah mi hamphate hang cih tunin hong gen phapha hi. Halleluiah. Khangnote zong thupi sa ing. Dena thuzaksakna om mah banginah keimah paisiat un ci hong gen nuam ing. Bang hang hiam cileh i khangno hun sung tu laitakin hong kidong dih leh na hun, na nuntakna sungah bang hun pen nuamsa penpen na hiam hong cileh pen bel ka khangno lai, khangno lai-ah a no teng tawh mah a kithuah vive cia, a no teng tawh kithuah lai nuamsa ing cia tangthu ka sut ding dang, tua lo dang tangthu ka nei kei hi. Khangnote tawh activity na ahi zonginah vai khempeuh ah pai liailiai ah, i paikhop liailiai mah leitungah kei adin a nuam penpen America ka tunna ka hamphatna a met Topa in hong pia hi cih ken tua gen nuam ing. Halleluiah. I khangno laitaka i ututna kipai thei inah, i ututna kitung thei, ei deih teel hun sungah i khangno laitak inah i teelkhet le pen ei hampha hi hanga, i teelkhet le pen ei sup cihtaka a sum hi hang cih pen tunin kiphawksak phapha hi hang. Tuni ka thugen pen bel nidanga ka gente pen khentat in cih vive hinah, na nu le na pa zahtak in cih vive, han pian le bang cia hilh gawp lamsang a thu dang bang khat a bil nuainuai dan khata gen pong e. Tua dan vei cihtaka vei inah bang hang hiam cileh khangnote pen i khangno laitak nu le pa tawh omte ahi zonga, ei nu le pa tawh om lo, tua feeling khat pen en nei mahmah e. Nu le pate tawh omkhawmte a hamphat dan. Tun no nu le pan mawtaw lei in tua khat lei kikin, khat lei kikin, no a lei masaksak hoihtaka zangin ka inn bill cih bang om khol lo e. Nu le pan na sep nak le pai cihtaka pai no tut no a tung thei cih khawng i ngaihsut cianga ei a tua hi vet lo e, ei cih dana pai e. Tua cia en hampha hong sa e. Tua kawmkala nu le pa na i zahtak loh khak ding cih khawng kei veih cihtaka vein tuate pen nidanga bel gen cihtaka gen e. Ai tu, tun pen ka lungsim khata pen hanthotna lamah cih pen kei kiginna hin ai zon dena lampang hong suak veve lelah Topa deihna hi cih kideihsakna, khat le khat kideihsakna le itna tawh thu a kihilh ngamte i hih cianga pen a kigen to ngekngek hina. Tutung pen bel hanthotna kei mahmah in zong tha la ngiat ding. Halleluiah. Cih pen tuni kong kiginna hinah min bel hong din, hong hi ciat leu cin nai khat val mah hi lo dia cin ai a tutu bel kei kigin dan bel tua dan lam bel sawm lo. Bang hang hiam cileh a hun tom theithei cih zong hi tuan lo. Tu laitak hih hun tomno sungah bang manpha pen hiam cih kikum nuam hi. Halleluiah. Lai Siangtho mun khat hong sim ning ei. Late, Late nambat 144. 44. Tang thumna. Topa aw, nangmah in na hong phawk tham dingin mi pen bang hi a, nangmah in na hong ngaihsut tham dingin mihing tapa bang ahi hiam? Topa in i pulak kammal thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno nei ning. Topa, ka lungdam hi. Tuninah Topa, hun sia le hun gilo kawmkalah khangnote hih zahin thupha hong pia in nangma biakbuk sungah a hi thei tengteng Topa, thu tomvei sung ngaikhawm dingin Topa ka om uh hi. Nangmah thugenpa hong hi inla, nangman ka muk ka kam le ka aw ka leite hong zang inla, na thu manpha tuni-in hong pulaksak in ci-in na khut sungah kong ki-ap hi Jesu ka Pasian. Amen. Tuni-in ah nuntakna lampi thum cih thulu deih ing. Lampi thum tawh thu gen ding hi hang. Mihingte pen i manphat le i manphat loh pen ei tungah om hi. Tulaitak i lu tunga sam pen ama omna munah a om cianga lem e, etlawm e. A cing lote nangawn an bang khat le a vawh thuah nuam e. Lu tunga sam om pen ama mun ahih manin etlawm a, ahi zongin tua samzang khat pen an lakah mehlak khawng a om leh pen tua an kibua. An sai tung eite bang an sai sem vive zong om hiang zong thei ni. Mehlak a om leh kicomplain in tua an en i duh le ne kikin a mawkna ai kei le tua kicomplain le pen sai nangawn a kikhak thei se ni. Tua ahih manin ah i nuntakna pen, i omna, mihing khat i nuntakna pen a omna mun tawh kizui a, a manpha hi ci a gen nuam hi. Halleluiah. Tunin Pasian it a, Pasian maipha zong a, khangnote biakbuk sungah i pai pen i nuntakna manpha hi, Topa lungkim hi ci gen nuam hi. Halleluiah. Halleluiah. Na omna pen a manphatna tawh nang i omna kizui a, a manpha hi a, kikhop ni hi napi-in dawngthawng khawng a vakin night club khawng va om ve, na nuntakna manpha le manpha lo pen nang tel ziau ding hi teh. Hun nunung ahih manin tulaitakin nangma i omna tawh kizui a manpha ahih manin tunin a manpha khangnote Topa nungdei in biakbuk siangtho sungah Pasian bia khawm dinga, Pasian phat khawm dinga pai i hih manin na nuntakna manpha hi cih tunin pulak nuam ing. Hun pen pai dandan, pai dandan in ah, hun mansuah leng pen suk cihtakin kisum hi. Sum le pai mansuah leng zong sum kisum hi. Ahi zong hun i mansuah le i khangno laitakin hun tawmkha i mansuah le nakpitakin kisum hi. Laisim sangkahte bang high school laitakin ah na hanciam kei leh, nang i view khat na neih kei leh, ngimna target hoih na neih kei leh pen tua na paitoh mawk leh pen tua high school khit ciang kila kik thei nawn lo in ah nang pen a sum mahmah hi teh. Hun pen tua zahin kisum in mihing khat adingin nuntakna a lang bang mipilte na gen ciang kisum hi. Ahi zong Jesu mansuah leng pen a tawntung in kisum in supna lian penpen hi. I khang khat adingin kibawl kik thei nawn lo, kila kik thei nawn lo ahih manin ah tunin ah i hunte zangkhial loin i neih Jesu zong tangtang a, Jesu maipha zong tangtang a, Jesu mansuah lo dingin Topa'n PYD khangnote thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lampi thum cih tawh gen nuam ing. Jesu nungzuihna ah haksat mun omin a baih mun om hi. I kalsuanna ah i theih loh kawmkal ah zong kimang thei hi. Biakinn sungah zong pawlkhat kimang thei. Kongkaw laizang ah zong kimang thei hi. Inn sungah zong kimang thei hi. Man theihna tampi om in ah, siat theihna tampi kinawk in ah, tuah ding tampi om in, ahi zongin tunin nang khentel theihna, nang i khentatna sungah Topa'n na nuntakna hong koih in khangnote ahi zong man theihna hih leitung gam sim tham a pen Topa'n hong ompih peuh leh tangtakin Topa'n biakinn hong pai tawntungpih ding a, nang zong na up kul a, na zuih kul ahih manin tunin teelna, nang i lungsim deihna banga na kalsuan laitak ahih manin ah na hun phate mansuah lo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Pai toto ni ei. Lai Siangtho pen tampi sim velval ding ngaihsun keng, a thu in ah gen to ning, a suak bangbang in ah, a kulna munah Lai Siangtho tawh zong gen ni. Lampi khatna, Damaska lampi, Sawltak a lian 8 a neu 1 panin i sim tak ciangin ah, Sawltak Paul pen Khristian tapidawte bawlsiat cihtaka bawlsiat laitak hi in ah, hun khat sungin ah Pasian thu umte, Pasian min tawh kikaituah a mi a pai khempeuh pen a muh bangbang man, a muh bangbang sat in ah, khau tawh hen in ah, Jerusalem ah a puakin a pai kawikawi mi khat ahi hi. Ahi hang amah pen Pasian thu um lo hi lo ahi ve. Pasian a um mite ahi napi-in amah pen Pasian um a kisa mahmah hi lai. Pilna namkim, pilna a nei a kiliansak mahmah khat hi. Tua bangin Pasian mite bawlsia in a vakvak laitakin Damaska lampi tawnin hong pai inah, Damaska lampi a tun dektak ciang inah vantung min thakhatin kap inah, khuavak khatin tanin leilakah puksuk inah, tom gen ziau ni. Topa aw, kua na hiam cin hopih hi. Sim suksuk lehang, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi ci hi. Topa aw, kua na hiam a cih ciangin ah a dawnna bang, na hong bawlsiat Jesu ka hi hi ci-in ah dawng hi. Tua laitakin a mit paisak ziahziah lel vo. Nuam mahmah ei. Thakhat a lei-ah puksukin bangmah thei nawn lo, a mit tawh pai-in ah om hi. Tua ciangin ah a gei-a mite in ah a mai-a om Jerusalem khua lutpih in ah Jerusalem Judah mite inn khatah koih hi. Ni thum sung mitkhua mu lo, an ne lo, tui dawn lo in om in ah Pasian in Ananias a kici mi khat hopih in ah, pai inla Jerusalem ah tang a kici lampi ah pai lecin Judah mi mitkhua mu lo khat om ding hi, va pai inla thu va ngetsak in, a cih ciangin ah Ananias in bang ci hiam cih leh, Topa aw, hih Paul uh pen, tua laitakin Paul uh in, Paul uh pen nangma mite a bawlsia, khau tawh hen in ah, satgawp in ah, Jerusalem ah a khia, siampi liante kiangah a puakpuak pa hi. Tua ahih manin ah kei hong bawlsia ding hi, ut keng, lau ing, kihta ing, a cih ciangin ah bang ci hiam cih leh, Topa in, hi lo hi, lau ken la pai in. Hih mipa pen kumpite mai ahi zongin ah, uliante mai, Israel-te lakah keima thu tangko ding a ka teel mipa ahi hi. Pai inla thu va ngetsak in, a cih ciangin amah zong lau pipi in ah pai in ah, thu va pai in ah, tang a kici lampi a tot ciangin tua inn ah na om takpi in ah thu ngetsak in ah, lampi a na tuah Kha Siangtho in kei hong sawl hi. Na mit in khua mu in, lam na pai kik theihna dingin thu kong ngetsak hi, ci-a thu a ngetsak ciangin ah a mitte kihong in, a mit panin ah a Lai Siangtho sim leng ngasa lip a bang kiasuk in ah, tua ciang mit hong vak in ah, amah zong an zong hong ne thei ta, tom gen ziau leng an ne thei, tui hong dawn thei in ah, damtakin a tha hong om in ah, tua khit ciangin kituiphum hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa sawlna ahih nak leh hangsan taka i pai ngam pen Topa deihna ahi hi. Sawltak Paul kituiphum pah ci. Hih sawltak Paul pen kituiphum pah a cih ziau pen Lai Siangtho sungah kigenin, mi tampi takin sawltak Paul i nuntakna, tapidaw khat i nuntakna sungah Pasian nasem mi tampi takin hih sawltak Paul gen cih taka gen in ah kituiphum hi ci-in ah, sawltak Paul pen Pasian nasem hoih, Pasian galkap, mi hangsan, mi thupi, sawltak nasemte lakah a muan penpen khatin mi tampi takin kigen mahmah hi. Ahi zong a thu pen teltakin kigen lo ahih manin sawltak Paul i upna banga bang tawh kituiphum cih pen i kan kul hi. Halleluiah. Kituiphum in piangthak hi cih ziau tawh min tua teng sermon ziau hi. Tuni-in ah hih sawltak Paul i kalsuan zia le nuntak zia pen ama i biak, amah a khel, Topa aw, kua na hiam a cih ciang Jesu hi. Tua Kha Siangtho hong pau ciang kei pen na hong bawlsiat Jesu hi ci. Halleluiah. Jesu hi a cih khit ciang a mit khua mu lo hi mah leh a kituiphumna pen thu a ngetsak khit ciangin ah kituiphum hi cih ziau in min gen hi. Telkan huai mahmah thu pawlkhat in ka mu hi. Tua ahih manin pianthakna Damaska lampi i tawn hiam? Tunin nang i pianthakna bang hiam cih tunin gen nuam hang. Halleluiah. Pasian i theih ziau pen hoih mahmah hi. Thei ciang bek hi lo in tel, tel ciang bek hi lo in i neih ding thupi. Halleluiah. Mi tampi takin Pasian thei, Pasian thei, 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 thei tawh pai in nei lo. Nei lo in tel mel lo in om miaimuai hi. Tunin a tel bek hi lo in a nei lai hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tunin i tel, i theih khit cianga i tel, i tel khit cianga i neih Jesu i pahtawi pen nuam mahmah hi. Hih sawltak Paul pen a tangthu hi ci gen, a tangthu hi kei, a mai gamtat zia le Pasian na a sep zia hoihtakin gen ni ci leng, kituiphum hi, tua tawh man ziau, bang min tawh kituiphum, aman bang min tawh thu hilh, aman bang min tawh mite tuiphum cih pen gen nop huai mahmah hi. Neih ciang bek tawh, theihtel ciang bek tawh i lungkim khak ding lauhuai mahmah hi. Khat om lai, amah thei mahmah napi hangin aman hong theih loh pen lauhuai zaw lai hi. Nungak sawmte bang ci hiam cih leh, nungak sawmte zana inn sungah om, pawlkhat paikhia, pawlkhat inn sungah om lai ci ni. Ahi zong tua inn a neipa, mopipa inn sungah a lut khit ciang tua a namgimtui lei-a a paiten bang ci, Topa, Topa, kong kiu. Topa, Topa aw, kong hong hon in ci. A puaten thei mahmah. Ahi hang a sungah Jesu in bang ci, note kong thei ngei kei hi ci. Jesu mi tampi takin kipahtawi in kiphat ziahziah hi mah ta se leh ama theih lohte i hih khak ding lauhuai hi. Tunin amah thei bek hi loin nei, nei bek hi loin ama hong tel ding zong thupi hi. Halleluiah. Ama theih loh mi tampi tak om kha ding hi, thu um mi. Jesu theihtel mi i hih dingin Topan thupha hong pia ta hen. A nei kitawm mahmah, tulai pen theihna ciang bek tawh um kisa thei mahmah hi. Mihau khat in sum tampi a neih pen kizatpih thei lo hi. Ahi hang en sum tawmcik khat, gentehna, billionaire te bang ci ni, sum tampi tak nei ve. Ahi hang amau neih pen en pek khat zong zatpih lo. I theihna zong tawh kingah tuan lo hi. Sum teng khat dollar thei ka hi cin an sai khawng a pai in an hong pia vo. Teng khat thei ka hi ci leng, a tua teng khat i theihna tawh amau sum hong pia hi lo, an hong pia hi lo e. Thei ding, nei ding, halleluiah. I neih ciang bek a kizang thei man nei pan hi. Mi in teng sawm, teng za, teng tul a neih hangin ah nang zatpih thei loin, nang pen dollar 1, dollar 2 na neih pen zang thei mahmah hi teh. Halleluiah. Mi neihsa tawh pen i kiphatsak pen a lem het lo hi in ah, en i neih bangbang tawh i lungkim pen a man nei penpen hi cih tuni-in a gen nuam hi. Halleluiah. Jesu theihna ciang bek hi loin, neihna ciang bek hi loin, telna ciang bek hi loin, ama tel ding hi sawn ding. Halleluiah. Ko khua lamah, ko khua lam ci zeza leng ka khua uh ah khatvei ko neu lai e. Kumpi pana miliante, miliante cin uliante hong pai in ah tuate in pen bang hih thei hiam cih leh, sang zong pia thei, tui zong pia thei, mei zong pia thei, hong pai henhan in ah khuazang a dawn ding, kongpi bawl ding ci. Deihtaka kidawn ngeingai in ah kongpi kibawl kei, sial bang kigawh, Zo lam ding, khua lam a thei veu cin, uliante hong pai cianga Zo la sa ding pawlkhat, Zo la a sak khit cianga a lam ding, temta a lek ding khat, tua pen en i pi bawl mahmah in, Zo dial hiah hih leng zeza in ah a lam ding bang a kitaw, tua zah donga mi kidawn in ah, uliante hong pai ding ci, deihtaka kidawn, thau neite in thau lawn ding ci, thau bang tawh kidawn ngiat. Uliante hong pai le pen hausate in a upna pen tui ngen ding, mei ngen ding, sang ngen ding, tan sawm sang cih khawng e, ngen ding cin uliante deihtaka kidawn in ah kongpi kibawl kilam ngeingai a mai tengah. Uliante hong tung ta. Ulianpa hong tun tak cia bang ci. Hong tung in ah la kisa, kilam kei, Zo la kisa namtem tawh kilek kei in ah, khat khat a nohset, nohset, nohset in a paipai cianga, a tawpna lam pek a tun cianga, khua sungah tua galkap lui mahmah putek bang ci zo zai, a ham khin tham a pension sa khat om e. Amah pen kilamen het lo mun khata tu ding, khuazanga pai ding cih thumanna tawh a pai hi mawk ai cia, a pai tak cia bang. Tua mi teng kilen, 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 a tawpna cia tua, a nawl a tun tak cianga tua galkap bu, galkap lui khat tawh tua ulianpa hong kimu. Hong kimuh tak ciang, aw, ci hong kingawng kawi kei, a lai sai, nang hi teng na khua maw, nang cika pension na hia, i kimuh loh la sawt a bang ci. Cia kinohset kei, kikawi kei. A tua pa bekbek tawh kiho kei in ah, a tua ka khua zang uh a, sang hong pia ding, mei hong pia ding, tui hong pia ding cia ka lametna khempeuh pen hong pia ding ka sak uh leh hong pia lo in ah, tua mi khat a muh pa, a theih pa pen deihtaka aman ngawngkawi ken kingawi, hih teng na khua maw, nang sikang na nei nai na, inn na nei nai na, bang uh huh thei ka hiam, na kisap bang om hiam ci gen in ci. Tua pa kiangah dong mikmek in ah, tua pan a deih teng gen in ah, inn khawng a manna khempeuh tua khuazang bup a, thau lawn liang a, hih liang a, zo la sa liang a ka dawn khempeuh pen tua mi pan ngah mikmek e. Ai mai aw ci mai. Hazat theih la om lo, tuh theih la om lo. Deihtaka dawn kei, hausate bang thau lawn kei, ka laisai. Deihtaka kidawn pen tua mi pan ngah mikmek mawk e. Ko khuazang bup a ka dawn uh hanga kote kuamah nung thei lo hi. A tua mi pa a theih khatin pen thupha ngah dawn citaka ka dawn pen tua pa dih a dawnsak mikmek hi mai. Jesu hong pai ciang eite zong tua mi tampi tua a bat ding, a bang ding hi. Jesu in pen a theihte bek mi a la ding hi a, aman pen a theihte bek mi la ding. En pen Jesu theih citaka thei in ah, ei, tu laitakin mi tampi takin Jesu thei. Ei, sawltak Paulte, Peter-te, amau nasepnate thupi hi. Sawltakte nungzui hi hang. Peter tunga a kilamteng ci kei, mi tampi takin sawltakte upna cin Jesu thu, sawltakte upna ci ciang a upna hi lo, amau sawltakte genteh gawp e. Pawl dang tuamtuamte bang bang ciam ciam. Peter pen ko a dia ka hua uh hi. Sawltak Paul pen ka makaipa uh cin. A tangthu bang gen le ei sang siam zaw kei. Paul-te cia deihtaka gen kei. Siam citaka ei sang siam zaw. Mite Pasian thu a up dan le a gen dan, a siam dan pen eite phak zawh ding hi lo hi. Tua banga kidawn ziahzuah, tua banga Jesu kineih tu laitakin piangthak kei teh ci leng mi khat pen, a, piangthak kei na ci. Tu hun a pen piangthak kei cih tawh kisal mawn leng pen lem nawn lo e. Jesu na nei hiam? Tua khit ciang aman nang hong thei hiam? I cih dih a kul ta e. Tua banga kidawn ngeingai, tua ka dawn khempeuh a manphatna, ka hamphatna dihte uh pen tua mipa na tan pen. Bang hang hiam cih leh mi tampi takin tu laitakin Jesu ci-a thei ngeingai, thupha hong pia, cina damsak, na lamdang bawl Jesu hi. Cina damsak Jesu hi, misi thosak Jesu hi cih la tawh kisa ngeingai. Ahi zongin aman nang a hong thei hiam? Ama thei thupi, halleluiah. Nang thei hi loin aman zong hong thei ding thupi, halleluiah. Jesu neih bek tawh hi loin theihna ciang bek tawh vantung gam a kitung dih lo. Nang zong nei ding, aman zong nang hong thei kik dih, tua a thupi, halleluiah. Jesu i theih ciang bek tawh ahih leh pen lem lo hi. I neih ciang bek tawh hi lo. Aman nang hong theih kul hi, halleluiah. Ama hong theih nading nang bangci banga kalsuan. Tuni a i gen bang, sawltak Paul i thuhilhna, ama i gen gamtatna, ama i tuiphumna, ama i Jesu a updante, tuate na zuih khit khat, khit khat na zuih kei leh pen, nang Jesu na thei hangin, ni 7, ni 40 an na tan hangin, aman nang kong thei ngei kei hi ci-in, nang hong kinusia ding a, Jesu a nei khat le nih eite hong lakhia ding. Halleluiah. Jesu in ama min omnate keiman ka sam ding. Ama min omna thei ahih manin, a munmunah a ciangciang pan uh hi ci lak ding a, tua ni ciang nang na theih bek tawh kingah lo ding, na neih kulin aman a hong theih kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Sawltak Paul in bang ci hiam cih leh, hih sawltak Paul pen a lamdang mahmah. Ama thuhilhna bang hiam cih leh, Galati a lian 1 a neu 8 pan i simsuk ciangin, keima i gen lungdamna sim loh, lungdamna thudang a gen om leh, amaute kote lak pan kipan hi ta leh, kote lak pan thu dawi vet lo e, kote lak a cih ciang a lawmte, a thugen pipite zong kipial thei e. Kote lak pan hi ta leh, note lak pan hi ta leh, vantung pan hong tuaksukin ahi zongin, ko keima gen lungdamna tawh a kituak kei leh, tua mipa pen hell khuk sung tung hen ci ahih manin, mi tampi takin sawltak Paul Jesu, Jesu a cih ngeingai hangin ah, sawltak Paul i thugen bang, ama gospel pen bang a hiam? Jesu min tawh kituiphumin, khangah kamtuam pau, hih gupna bucing na neih kei leh, sawltak Paul na thei hang, Jesu na neih hangin, aman nang hong thei lo ding, ama min omnate la leh, nang hong la kha lo ding hi. Tua ahih manin sawltak Paul ci-a i gen leh pen, ama i gamtatna, ama i thumna, ama lungdamna thu in pen, Jesu min tawh si kivui thokik tate ahih manin ah, tua Jesu min tawh kituiphumna om lo mi in pen, Jesu in amah hong pai ciangin hong la lo ding a, amah na tel mahmah hang, nungak ngate in ah, Topa, Topa aw, hong hon in a ci hangin ah, note kong thei ngei kei hi a cih bangin ah, Jesu hong pai leh amah na theih hangin aman hong thei lo diamin, ama min na kem tawntung in a cih bangin, ama min na neih kei leh, ama min tawh tuiphumna na neih kei leh pen, Jesu na tel hang, na neih hang, na hauh mahmah hangin, aman, ama nang tungah a min om lo ahih manin, aman note kong thei ngei kei hi hong ci ding hi. Tua ahih manin sawltak Paul i ama gospel thei lopi in, ama i lungdamna thugen bang hiam, ama gupna bucing a cih bang hiam, sawltak Paul i lungdamna thu bang a hiam, si kivui thokik, hih lungdamna bu a kim matsiah na zuih hang, a dang na zuih hangin, nihte na neih hang, kha ngahin, kamtuam pau in, thuman thutak tawnin, mite piakkhiatna nei in, suahtak nading, mite itna nei in ah, lungdamna thu siam cihtakin na siam hangin, hih khat a kisam ahi, Jesu min na kem tawntung in, Jesu min phatna la kei lecin, Jesu min tawh tui na kiphum kei leh, sawltak Paul i kituiphumna, Jesu min tawh kituiphumna ahi, ama hilhkikna, Jesu min tawh tuiphum a mite a ciaptehna na neih kei leh, Jesu bangzah takin na theih hangin, nungak ngate bangin nang kong thei ngei kei hong ci ding ahih manin, tunin sawltak Paul i a gamtatna, ama i gupna bucing a genna thute teltakin a kalsuanpih leh a nuntakpih dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdamna thu i cih pen tua ahi hi. Mi tampi tak tua sawltak Paul, sawltak Paul thugenna, sawltak Paul pen mipil hi, doctor hi, Lukate cin a gengen hangin ama lungdamna thu a taktak, a Jesu min tawh tuiphum hi cih pen gen loin, Jesu min tawh tuiphum hi cihna gen loin, bapta hi. Pentecost ni a tun laitakin bang ci, mi 3000 piangthak cia nung mahmah Pentecost ni a kigen online tuamtuam a ngai leu cin siapipi siam thei lua, Jesu min tawh ci lo inah, tua laitakin mi 3000 piangthak hi, tua bek tawh piangthak hi cia gen cio, bang tawh piangthak, bang ci pianthak, nang na pianthakna bang ci, nang mi bang ci tawh tuiphum cih pen kigen lo inah, mi 3000 kitui, mi 3000 piangthak hi cih bek tawh pai ahih maninah, mi tampi tak Pasian nasemten pen tua banga mi piangthak hi cih ziau tawh hin, tuna piangthak hi cih bek hi lo, nang bang ci pianthak, nang gupna bang ci gupna, nang i umdan bang ci dan hiam? Jesu in hong theihpih mah hiam? Jesu theih mi na hi hiam? Halleluiah. Tuninah a puatham a taite hi loin a telkhehte, a sittel ngiatte hi hang. Halleluiah. Sawltak Paul upna paninah themcik zong pial lo a, lammanah tangtaka a tai, Jesu hong pai kik ni dongah a tai Pentecostal tate hi hang. Halleluiah. Mi tampi in pen vantung gam pen Paul, vantung gam hi lo, pawlpi tawh gupna kingah ding hi kei, pawlpi thupi kei, ABC i phut tawmtawm hi, tua a pawlpi in vantung gam hong tun ding hi kei, ci mi tampi tak kihanthawn hi. Hi lo hi. Pawlpi in vantung gam hong tun hi cih pen ken gen ngam ing. Bang hang hiam cih leh, upna kibangte pen mun khat a omkhawm in, tua a omkhawmte i upna thugen le a nei uh pen Jesu thu, Jesu min tawh a kituiphumnate a kibang teng omkhawm ahih manin, tua pawlpi ah a lut khempeuh pen vantung gam lampi tawn ahih manin, amaute gupna ngah ding ci ken gen ngam ing. Halleluiah. Halleluiah. Tulsa pai dih cin Indiana lamah pai vingveng leng, a tua i lampi tonna zong man lo phutphut ahih ciangah, ei upna Tulsa tung ding i ciang i lampi in hong tun lo hi ven, ei bang ci tun tuan ding? Lampi man direction hong lak pen lampi pawlpi om ahih manin, na pawlpi ah na om pen khial lo hi teh. Halleluiah. UPC te bek vantung gam tung ding na ci ciu ci. Hi lo, ei ci hi lo, Lai Siangtho ci, Lai Siangtho cihte pen, a tung ding a cihte pen UPC ten pom ahih ciang a kici ngam pan e. A pawl dangte, ABC ten, a dang a tuamtuam ten tung ding a ciang amau a lampi pen, Tulsa pai ding pen hih lamah to tai ahih ciang a tun theih nading lampi om lo e. Tua ahih ciang en lampi mah, 65 lampi ahi na, 40 maw. A tua lampi mah i zuih ciang i tun nading tel hi veng. Tua lampi tun nading tel lopi a, a lampi limlim tawl lopi a pen vantung gam tung ding ciang i lungnop mahmah pen hong khem pai khat om hi cih pen ken gen nuam ing. I tonna lampi a man nak le pen i upna lampi ei focus bang vantung gam a kitung nuam tek mi khempeuh a tun nopna lampi om, a lampi tawl lopi a, hih lam pai ding lamah tun vangam ka tung ding hi cih lanlan pen hi thei lo. A lampi om ahih manin Jesu in lampi hong sialsak, sawltak Paul ute kiangah na gen, Peter te kiangah na gen, tuate lampi sialna bang, Jesu min tawh kituiphum ding, kha ngah ding, kam tuam pau ding. Hih teng a guipi si kivui tho kik ci ziau ni. Jesu min tawh pianthakna, thawhkikna, tui le kha tawh suahkikna. Hih lampi a tawn lote pen tung ding a cih hanga amau a lampi tawn nuam lo ahi cianga a kam in bel a cihcih kul phot. Dena i gen bang nungak ngate, sawmte pen ngate in thei, Jesu thei, Jesu in thei. Amau Jesu thei, amau zong Jesu in thei. Ngaten ko Jesu kiang pai dih a cianga a lampi totna amau 24 lam a tai ahih cianga lem lo. A Tulsa lampi, 40 lampi mah i zuih kei le pen a kitung dih lo ahih cianga ei pen lampi man a tawn. Sawltakte, Peter-te lampi sialna ahi si kivui tho kik, Jesu min tawh kituiphumna, suahkikna, Johan a lian 3 a neu 5. Born again. Tua lo a kitung lo dih, halleluiah. A tua cing lopi a ei tun sawm hang pen bel, a laisai pawlkhat ei sanga na lamdang tampi bawl, Pasian thu um tampi, ei sang siam zaw ei. Tuate zong tung miaimuai dih ci tuan kei ei. Jesu a hilh a lampi direction, Sia Michael om le hoih tak dih ven. Ama gen zel bang hiam cih leh new direction. Sawltak Paul i a direction pi bang. Dena i gengen teng mai ei. Ama direction, a min pen deihtaka min thangsak kei ei a, ama lampi tot banga i tot kei le pen a lem lo hi mai. Tua ahih manin ah i upnate pen i tun nading lampi pen tel i hih mana a kigawm a lampi man a tawnte hi hang cih gen nuam. Halleluiah. Nihna. Lampi nihna ci ni. Lampi nihna, Luka a lian 24 a neu 3-na. Emmaus lampi tawna pai mi nihte thu gen ding hi hang. Jesu pen si kivui a thawhkik khit zawh cianga Emmaus lampi tawna a ciah mi nihte thu gen nuam hang. A nihna dingin ah Jesu thu mah kikum in ah, a kikupkup Jesu pen ci-a lamdang nasia mahmah tua laitaka Jerusalem kuam khempeuh thawn in ah a kikupkup, a kikupkup Jesu thu a kikup laitakin ah Jesu in zong ama thu gen ahih manin aman zong nai hi ci. Halleluiah. Jesu thu a kigenna munah ama thuman thutak si kivui thokik ci genna pen Jesu in zong ama thu pen aman mah in za nuam ci ve aw. Halleluiah. Ei hong gensiate kiangah a thu i va ngaih pen nuam het lo e. Jesu pen ama thu a lamdang bawl ahihna, a thupitna pen deihtaka kigen ahih manin aman zong za nuamin va pawl hi. Lawmte aw, bang thu gen na hi uh hiam, na gen thu bang a hiam ci-in va dong phei hi. Tunin Jesu thu i gengen leh Jesu in eite hong pawl ding. Halleluiah. Ei pawl pen, ei pawl hi lo. Mihingte pen, mihingte pen bang hiam cih leh i tutkhop li le nga i tutkhop ciang tu laitak a thang mahmah pen stock khawng e. Nang a na stock a kahna bang ci, ahih kei leh na company, sushi semte bang nak tel mahmah ding hi ven. A sushi sem mi thum lakah va omkhawm lian o. Ei thu limlim lut vet lo, tuni na sel bangzah ci-in amau i sammalu zial teng, amau i fast long teng, amau i wasabi theh teng, a tua a bang cia a sep thei thei ding e. A laisai sushi semte thum hong omkhop nak le pen amau teng thu bekbek. Kei a tua tuni Japan gal tuak hi ngei a cih tawh, a Japan gal bang ei ta cih leh a makaite pai-in sit gawp e. Kula hong puaksak lem vet lo, tuni ka sel kia lian ding cih khawng hi lele. Ka sammalu fast long pen nih ka zial khit ciang tua brown light ka zial kik teng tawh ka lai ka hun cih. Amau thu khempeuh tua amau sel khempeuh gen cih taka gen. Na stock bang ci, nang a bangzah ka, kei a tua ka ui no ci, ken bang tua bek thei e. Lawmten ka vengten ui petin ka neu lai ci ka ken thei vet lo. A takpi sa a laisai ka cih kei le a ui no cih khawng khiatna a na nei zihziah e. Singno suan cia cia, a singno a huang ma cia hi a, a bang la ka suan hei tak a ci le i khuakin na ban lo e. Mihingte tu laitak maw, tu i kikup bulpi pen bang hiam cih leh i stock khawng, i sushi zial khawng, i company khawng, company semte bang nih le thum om le forklift khawlte khawng pa gen bang i om khop ciang bel, a company Nissan a sep lai bang gen le bang bel tei sitset e, nuamsa thei mahmah i gen nop. I sepna ai ve maw? I gen ding mah e, khial tuan lo e, a nuamsa ai ve ang. Ahi zong Jesu pen ama thu gen nuamsa in, amah itin ngai in ah, Jerusalem pan paikhia in Emmaus lampi a pai laitakin ama thu kikumkum, kikumkum ahih manin Jesu in zong va naih phei in ah, na gen uh bang a hiam, bang thu gen na hiam ci-in a dot ciangin ah bang ci? Aw nang, nang hih thu gingza lo maw? Tawta sak kei maw? A laisai hai taktak ciai, hih zah a minthang thu kigen nang na theih loh pen lamdang tak ciai. Jesu a cih pen, amah pen milian khat hi in ah, Jerusalem Israel mite gumkhia ding, amah hong tanpah ding cih a kilamet laitakin na lamdang bawl thugen siam milian khat hi ding hi cih ka lamet laitak un siampi liante le uliante in, laitheite in amah that hi. Amah that in ah, amah a that zawh ciang ni thum khit teh thokik in, daihawh ci dia, sigalnu daihawh, zingsang daihawhte va pai ciangin ah, ei, Jesu thokik hi, amah om nawn lo hi, hana om nawn lo cihna thu a gen pen thakhat thu ah Jerusalem khempeuh kithawn, mi khempeuh in thei in, nang bang hang hih thu thei lo na hiam ci-a, mawhsak dektak liang e maw? Tua zah dongah a gen laitaka pen Jesu kiang, Jesu in bang ci? Aw, amah pen Pasian ahihna, tua a si mipa ahihna pen aman kitelsak nuam in, amah pen, bang a hiah, bang ci? Hiah, Mosi lai at, lai pekpek ahi zongin ah, Mosi lai ahi zongin ah, amah pen hih bangah piang ding ci a genna hi ci a, Jesu in a gengen amau tel lo. Nuamsa lo mahmah, Jesu thu a gen khawm le Jesu tawh a tol laitaka a pai nading Emmaus khua a tun tak ciangin Jesu zong paisuak in, a paisuak ding dan khata lamnawl ah, lamnawl bang ci ngei. A paisuak ding dan khata a ki-om cianga nungzuite hi lo in ah, a tonpih nite in pen, ei, Jesu aw, Jesu hi nai lo e. Nang tawh hiah ko tawh hong tam in, ni tum dektak ta hi, tua ahih manin ko tawh hong tam in ci hi. Jesu zong a paisuak ding kineih. Ama hong giak in, ko tawh an ne khawm ni, ko tawh kikhawm ni, ko kiang hong kipawl khawm in ci-a i tho ding pen Jesu in lunggulh tawntung hi. Ama thu i gengen ding Jesu in pen lunggulh tawntung hi. Jesu zong amau kiang tam ci ni a tom in ah, tam in ah, nitak an ne dinga kithawi in ah, khomun a nek khit ciangin ah, a nek dinga kithawi ciangin ah, hehpihna a phat laitakin a nungzuite a mit kihong in ah, a hak tawm bangin ci a, maw, Lai Siangtho sung a hak tawm pah bangin ah, amaute a mit kihong in ah, Jesu ahih lam thei, Jesu ahih lam a theih lian le Jesu pen thakhat thu a mang, citha banga mang. A man tak ciang, aw, Jesu hi lo maw, a thokik Jesu ahi kiang a uh hi vo le, ci-in amau zong nawh taka Jerusalem lamah tai. A tai laina ah Peter-te mun khatah, khan sung khatah Jesu pen thokik hi, den mahmah in, ko kiangah hong hoih hi, a cih laitak tuak kha citciat ci lai ve a Lai Siangtho sungah maw. Tua a kikup laitak tuak in ah den mah in zong ko kiangah hong om hi, a ci ahi ve leh. Jesu pen i thoh ding, Jesu a ko tawh hong tam in, Jesu a ko kiang hong kikhawm in cih pen a deih tawntung Jesu hi. Halleluiah. Jesu ihmusak lo ding hiam? Jesu a ihmusakte in pen haksatna thuak hi, cih gen nuam ing. Luka a lian 8 a neu 22-na, tembaw tawh a pai laitak un Jesu a gei-ah tuang gige phong lo, ihmusak ahih manin ah amaute in huihpi gialpi tuak, huihpi nung, gialpi pa kei maw, huihpi tuak, tembaw kilok lauhuai lua laitakin ah, ei, lautak hang ei a cih laitak Jesu pen a gei-ah ihmu ahih lam thei lo, phawk kha lo. Jesu aw, tho o. Ei bang hi leh, Jesu aw, tho in, tui kilok hi, huih nung hi, tui hual khang hi, ci dia. Tua a cih leh Jesu in phong, Jesu phong ahih manin daisak ci ziau ni. Jesu tawh om gige pia, Jesu aw, ko hehpih in ci-a thu i ngen ngei kei leh Jesu i gei-ah i ihmutsak leh pen buaina tuamtuam tam. Buaina hih leitung ahih manin ah, i khualzinna leitung ahih manin buaina nak nakpi taka tu laitak a lian semsem, a lian semsem hi. Siatna pen a ni a ni a khang hi. Jesu phong ding, halleluiah. Jesu i gei a tamsak ding, halleluiah. Jesu aw, ko in hong tam in ci ding, halleluiah. Jesu a om, a gei a om gige napi a, a phong lo a, a ihmusakte in haksatna thuak hi. Ahih leh Jesu a phong ahi nawn lo. Jesu aw, ka inn ah hong tam in, kei kiangah hong tam suk in, hong tuak suk ning ci a, Zekhe tawh a kimuhna ah, Zekhe cikmah hun ah a kimuh ngei lo. Jesu in pen a min ah, Zekhe aw, hong tuak suk in a cih ciang, Jesu in pen na inn ah hong tam ding hi a ci hi. Zekhe in pen Jesu a inn ah tamsak ahih man tua bang phattuamna ngah hiam cih leh, aman hauhna tampi ngah in ah, lungsim hoih lote kikhel in ah, a lungsim a beisa hun sungah a siatna teng ka hih nawn kei ding hi ci-in ah, bang thupha ngah hiam cih leh, a innkuan in gupna ngah hi. A tomin gen ziau ni. Halleluiah. Jesu ihmutsak leh lungkhamna, haksatna bang ihmutsak i cih ciang thu i ngetnget kei leh, Jesu nei napi hangin ah i kizawm hun om. Thu i ngetnget kei leh, Jesu i phot pahpah kei leh pen haksatna in pen hong tum ding. Ahi zong Jesu phong bek hi lo in ah, Jesu aw, ka inn ah hong tam in a ci pan pen, Zekhe in pen a inn ah pen hauhna tung ei, vangam nopsakna, vantung gam mi hihna tung, Jesu in a maikam tawh pia. Halleluiah. Amah leitungah vak lai ahih manin a kam tawh, nang pen na innkuante tawh gupna na ngah ding hi. Halleluiah. Tua pen leitungah a vak laitaka kam tawh gupna a piak ahih manin ah, Jesu tawh a tonkhawm, Jesu aw, ka kiangah hong tam in a cite in pen hamphatna ngah hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Thunget pen khat veivei tak kithanem mah hi. Leitung hi. Ko bang, kei bang nunglam bang Mawinu kiangah, Mawinu, an nek thunget tung ngen sin aw, ken ci. An nek thunget a kizang thei ahi ve ka Mawinu pen. Bang ci nget thei hiam cih leh, Topa aw, ka pa in pen, zan khuamial sung nong kem a, thupha nong pia, an nong piak manin lungdam ing. Jesu min tawh ka pa in an ne ding ci se ai ci a, ken tua pen za i lop sa in. Ama thunget mang a thu, an ka nek tam peuhmah ei. Jesu min tawh an ne ding hi ci lian ai ci a, ka ne ding hi lo in, an ne ding hi, kei a, kei thu ngetsak ai ci a maw. Lem peuhmah ai ci a, ken sam pahpah e. Mawinu pai, pai, thu ngen. Thu ngen in kizang thei ahi napi in, i thadai a hiam thei lo. I zonsat dih lauhuai maw, en ngen lo a. Mawinu, Malaysia ken e, ka tuah hi kei, ka nget takpi in ah. Mi khan khat a thum thum kilum e. Tua bel a man siset hi in ah. Hiah ka lawmte lum, hiah kei a lai a lum, hiah khat lum in ah. Ken pen thunget bulpi ding pen hiah singlamteh, hiah suai a, singlamteh suai in. Tua pen a pai phei a pen khat at in, lum in ka ihmu a Topa nong kem ahih man ka tho kik hi, tua zong at. Tua ciang a hiah na vai khempeuh Topa at in, hih tengah Topa aw, bang a le. Late nambat 1 tang 1na pan tua pen kei nuntakpih mahmah in ah, tua teng at in ah a nuai ah ka thunget ding ciang hih teng lawng phot e. Tua ciang ken thu ngen e. Thunget thadah leng tua zong pen a kimang thei ziau dan tawh kituate maw. Lai ziau, en ziau in ah, aw, Topa thei o, hih pen kong ngetsa ei, thei ciang nang ka lai-at kici thei. Mawinu thu ngen sin aw ci a i zongsat khak dih pen lauhuai lua. Thu i nget tektek dih pen Pasian in deih hi. Halleluiah. Jesu hong tam in, Jesu hong pipih ding hiang, Jesu aw ko tawh hong omkhawm in a cih dih Pasian in a deih ahi hi. Halleluiah. Jesu tawh tonkhop pen a nop dan. Kei Aizawl lam pai, ka pai cil lai pen 2004 kum ai tam Aizawl pai in ah. A tua Aizawl tun ma thei dih veu cin. Aizawl lam pan ciah leng pen Tonsim khuanawl ah sit cih taka hong kisit e. Balma mi om maw, Balma mi ci-in ah. Tua musuak miai muai pia. Gate tengah lau cih taka lau hi, hong kisit lian le bel ei bel pa tua lian ding hi ta. Lau lua. Aizawl khuanawl tung in ah, aw, ci, tua hong kisit kei, hong mu lo ai tam thei khang lot ci ziau ni a tomin. Tua le ko khuate hon khat om in ah, galkap hinte, galkap bu khat om in ah, tua ka tute uh zong om e, tua Thawngpau a ci ko khuate in Aizawl lam a thei ten tel peuhmah in, ei mi khempeuh zin do in thei in ah, tuate in tung e. Tua ciangah a den a bel lau lua, i cil zong kivalh ngam tak lo liang e. Balma mi, Balma mi cia, amau a thei khin sa dan a, a min sam a, Liana om em, Thanga om em ci dan a, amau min lo cia. Ka om e ci leng pen, aw, nang maw a ci dih dan ai ve. Amau pen le lo tai cia, a min a sam zang. Balma mi om na ci nawn lo. Ei, Thanga om em, local ro hong tuak suk o ci ai cia. Tuaksuk le a lem lo di e. Tua pen hong kigen ai cia thei. Aizawl khua nawk cianga lau lua hi ta. Aizawl khua sung i lut i zinte kiang ka zin taktak di hi nai lo ina tuate kiang kinga phuate ka khuapite kiang uh ah ko thum kai caw amah a nite tua tung suak ina tuate na kinga ina i ci bang lingling lai e. Isaac a neu lai-a mawtaw tungah tuang ina ko ka numan tawh hualmak pai ka ciau cianga stop sign khawl lo kai cianga palikte nung delin amah a lau vet lo pen lau luai cia ai cia a zun bang teh liang tuai tan pha e. A zun bang pai liang e. Cih dan ina a neu mahmah lai-a a daipa teng lo bek hin maw. A tua dana lau luai ci kisatsat lai. Tua le ka tupa uh Piak Hup hi na nung kum zawi nung pai na amah pen bu e, galkap bu hi na. Tua in hong dawn e. Hong dawn cianga dena ka lau mahmah pen bel ka ma bang nuamsa lua. Palikte bang ka gei a om le zong a to ngam hi ve aw. Bupa tawh kithawl hi ve aw. Nuamsa lua pai letlet ina. Amah la san cih taka sang ina kei ahi tan khawng bek vai ciang. Pa ta khual zin mah bang kei la tua sawm le nuamsa lua lungmuang lua. Amah palik bu tawh ton hi veng. Dena ka lau mahmah teng pen amah om le uh zo di cih pen ken upna nei kai cia. Kimanna khat nei leng zong amah sam dia hawi sa kai cianga. Tua cianga tua tawh ka ton ciang nuamsa lua ka lungsim khempeuh suakta hi. Leitung nangawn a pen palik khat tawh bu nei zalian khat tawh i ton pen nuamsa mahmah i hih leh vana Pa Jesu tawh i ton ciang bangzah takin nuam zaw lai ding. Halleluiah. Emmaus lampi a a paiten Jesu i cih a theih nai lo hangin a tonpih Pa Jesu in thu a gensuk pen a Lai Siangtho sungah sim bo. I lungsim nuam mahmah kisuakta hanhan hi ve aw ci ve. Jesu ahi lam a thei ciang, Jesu ahi lam a thei ciang, dena a thugen sungah i lungsim nuam lua, kisuakta hanhan a thugen i lunglut lua a cih ciangah pen thei pan e. Kei zong galkap bu khat tawh ka ton pen dena ka lau mahmah teng i zun bang pai dek liang i khuk a ling gauhgauh teng pen bei kei nuam mahmah ka ton pen nuamsa kai leh Kumpi Jesu, zato mangte zato mangpa Jesu tawh ton peuh leng hih leitungah siatna Covid in bangzah takin nong nawk mah ta se leh dena i lasakna bangci a galhang, a gal, a gualzo, a lel ngei lo, a thahat Jesu nei hang. Halleluiah. Tua tawh tonkhawm leng nuam hi a ci nuam kai ve leh. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Haksatna lianpi tuak laitakin i tonpihpa Jesu thei lehang nopci takin nuamin i lungnuam hi. Halleluiah. Mihingte muang leng maw, mihingte tungah i hihna zah ngah leng kitawl lua. Amau tungah i lungsim khempeuh pia i ciangah ei kigik lua e. Maitang tampi om ai cia en lele. Ahi zong maitang khat bek a nei Jesu pen muangin bel leng pen i van gik khempeuh hong dawn ding. Halleluiah. Jesu muang cia ding. Halleluiah. Emmaus lampi tawnah a pai mi nihte in Jesu thu a gen bangin i paipaina Jesu thu gen leng amah ei tawh nai dia i lungkhamna i suahta lonate Topa in hong dawn in suakta ding ci tunin gen nuam ing. Halleluiah. Halleluiah. A tawpna a thumna khat gen lai ding. Topa in minthanna ngah ta hen. Singlamteh pua a paina lampi thumna gen nuam ing. Johan a lian 19, 1na pan simsuk ni. Halleluiah. Tapidaw nuntakna pen singlamteh pua a a paipai i hi hi. I haksatna pen khat veivei ciang gik lua, mihing puak ding zong gik, haksa i sak hun om. Ei muh phat loh nangawna, ei theih phak, lamet phak loh ding nangawninah khat veivei cianginah lungkhamna kituak hi. I singlamteh pen tunin na singlamteh bang ahi hiam? Tunin na puak van a na lel lua hiam ci nuam hang. Halleluiah. Topa in minthanna ngah ta hen. Singlamteh pua i pai laitak i lampi zong sau thei hi. I lampi zong haksa thei hi. Gimin tawlin bah thei hi hang. Tawl thei hi hang, mihing i hih maninah ahi zongin Topa cinah singlamteh mah mitsuan gige a tapidaw nuntakna a thupi penpen ahih maninah Topa ei deihna bangin nungta loin Topa deihna bangin nungta dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ei mihing deihna nial ding hi hang. Ei lungsim deihna, deihluatna, khangno i hih maninah ei biakinn sang kikhop zawh a nopna, a pai nopna tampi om, party pai nopna ahi zonginah, dinna khawng ahi zong i hun nopna, i lawmte tawh i kithuah nopna tampi om ding. Tua leitung lungsimte nial in ah i singlamteh pua in Jesu lampi zui ding. Halleluiah. Halleluiah. Singlamteh pua paina lampi cih pen lampai, lamphei tawna pakkual kipia kipahtawina lampi hi lo in ah, haksapi mah in Jesu nungzui in ah i kalsuannate, i haksatnate, Topa aw ci-a i kohna pen singlamteh pua i paina hi. Halleluiah. I singlamteh puak mihingte khatkhat kibang lo in ah, pawlkhatte company nasem, business tuamtuam sem, i haksatna tampi om hi. Naupangte khawng a lungkham thei dih lo dih sa kei ni. Amau zong naupang hi tan ahi a, a lungsim puak khawm mah na nei dih. Mawinute khawng mah e, a neu penpen ci nei. A lungnuam tawntung dih sa leh amau zong a van gik khat om lengleng dih. Mihing hi ven, bang hang hiam cih leh, dentek a pa in hual mah kong paipih dih a ci, hong paipih tam maw hi den e. Ama pen patau den. Playground pai ding cih, ka pa, ei playground pai ding cih, bang cih, ung dong den e, khatvei i gen nak leh kizuau thei vet lo e. Kimawlna lei ding i cih leh tua pen nai khat hala thum vei ta ung dong e, i pai mateng. Pai lo ding i cih lian mateng pen, i pai sawm tak, i pai ding i cih takpi leh pai takpi dih e. Them kingah nawn vet lo amau nangawn. Amau zong puak khat tek nei e. Amau lunghihmawhna pen, o, tua hong leisak tam hi lian, tua zong singlamteh no khat hi ei. I singlamteh puak kibang lo hi. Lai sangkate bang hi leh, amau i a lai bang ci, a lawmte tawh kithuahna khat le khat i kimu zopna, lawm khan gual tektek i kiho dan ahi zong, ka lawmpan kei hong hopih dan, ka lawmnu ia kei hong hopih dan lem kei tak e i cih nangawn singlamteh mi a kihau lua hi. Papi nga, papi nga om in khualzin ci ni. Khualzin in ah pai singlamteh gen ni, cia singlamteh mah puasak ni. Singlamteh pua khual hong zin a pai, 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 a lampi sau lua i cia mun khat pana, khat pa in lel in tua singlamteh a puak lai pen pi nih tan. Pi nih tan ahih ciang amah zong a lawmte nungdelh hat ta, tai ziahziah. A tai tak ciang a tua lampi a tun mun khat a khua a tun ma deuh tak a guam thuk mahmah om in ah, tua guam thuk a tun tak ciang a lawmten pen singlamteh pua ahih ciang tan lo ahih ciang a singlamteh phah ziau e. A phah ziau ciang amau tang tak a nuam tak a pai suak ta. A tan pan pen pi nih tan ahih ciang a pi nih kiban sam pai ciang a tumna tung thei lo hi. Jesu nung i zuihna i singlamteh tan lo diang, lel ta leng pua tantan ding. Halleluiah. I vanten bangzah takin gik ta mah leh, haksa ta mah leh pen pua tantan in ah, tan hel loin Jesu kiang i tun mateng pua ding hi hang. Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I totna lampi haksa thei hi. I paina lampi haksa thei hi. I nuntakna lampi haksa thei hi. I sangkahna, i sepna, i bawlna, i innkuanpite kiang khawng a i gen nop loh zong, na kohna zahzah pen a met hi tuan lo hi. Jesu kiangah ko ding. Halleluiah. A haksa mahmah pi pai teitei leng Topa nung zawhpih ding hi. Samson pen a paina lampi ah sahang tawh deihtakin kila in ah haksatna lianpi tuak ci ni. Tuak ahih ciang deihtakin a kambal pen Topa'n zawhpih veve. Haksapi ta leh Topa'n zawhpih. Ahi zong tua a kileh kik ciang tua kam sung panin Topa'n khuaizu a khum penpen pia hi ve. Halleluiah. I haksat mahmah laitakin lungkia loin Topa aw ci-in thu ngen teitei in, i singlamteh tan loin lelpi mah in pua geigei leng Topa ni khat ni ciang a khum penpen khuaizu bangin hong dawnsak ding. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa'n khangnote tungah lungsim nopna khamuanna hong pia henla, lawp semsemna thupha hong pia ta hen. Topa'n minthanna ngah ta hen. Damascus lampi, pianthakna lampi a zui kim ding Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lamtawp i tun dongin ah i paina lampi a man mah hiam, i pianthakna lampi a man mah hiam, ka zuih lampi khial ka hiam ci-in khat le khat kinungsit kikin, khangnote i paipaina, i suk i vak, suk i vak tohna i tuah thu tam hi. Leitung ahih manin khantohna bukim om ahih manin nang i teelna lampi ahih manin ah tuni-in ah teelkhial loin pianthakna, Damaska lampi, Jesu tawh kimuhna lampi a tawntawntung ding Topa'n thupha hong pia ta hen. A nihna, Jesu tawh tonna, tonkhawm a Emmaus lampi zuana i paina ah Jesu tawh hokhawm a painate, i paina khatpeuh Jesu tawh ho, Jesu hopih ngiat a, Jesu phongin, Jesu ka inn ah hong tam in ci ngiat in Topa in thupha hong pia ta hen. A thumna singlamteh pua in Jesu nung i zuihna haksa ta mah le kitot hun om in, kilem hun om in ah, nop hun om in, dah hun om mah ta le pai teitei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah! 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 Topa in minthanna ngah ta hen. Hih thu thum tawh tha a kipia hi a ngei. Hun a, hun om lai na. Okay. Lungdam ei ngei, Topa in thupha hong pia hen la, tawpna Sia Thang in hong khupsak leh hi ziau ei. Topa in minthanna ngah ta hen. Dingto ni le mipite tha ngah hang ei. Thungen pan zong tha ngah. A ngaiten zong tha ngah. Nai khat lian gen ei. Khauh mahmah ei. Thungen nuam dei te ka nai suaksak nawn lo in maw, media ten. Thupi mah khangnote makaihna nuai-ah lai zong Topa, thuai zong Topa, kiningcing takin Topa, na tate ding Topa kisamzah mana nong khiat man lungdam kong ko uh hi. Na tapa pa, Pa Muan Lian Topa nong zatsak man ka nuam hi. Tuni-in ah lampi thumte tawh Topa na thu teng tangko in, nangma totna lampi nang tawh kikhen lo a, khut kilen a, masa zaw zong om lo a, nuzung zaw zong om lo a, nang tawh tonkhop a siam dingin genna khempeuh Topa thupha hong piaksak ta in. Hong tung ding mai-ah Topa i sang nuam zaw le picing zaw le Topa, aw, nangma ompihna ngah zaw lai dingin Topa hun pha hong pia lai ta in. Biakpiakna khempeuh kipatna laizang tu ciangtan nong tonpihna thu ah lungdam ko in, a nungta min manpha belna Jesuh na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen, amen, halleluiah.